nan ruah lo ning hna si ah khan cun a cheu cu nan thinhang men ko lai. Makha ka intention si lo ka intention cu thil ṭha chuak seh kan miphun hi kan siaherhnak te kha zalong tein Pathian nih a kan pekmi freedom te kha exercise ka van tuah ve mi si te ka mai thi te van chim sa ka duh. May ni 30 le June ni thum chung period ah khan zeidah cang ti ahcun Min Aung Hlaing nih India a tlawng. Makha Chin miphun kan caah hin nainganzi ah cut a biapi takmi a rak si. Ca khan zei kong dah na ceih timi kha ka zoh peng. A biapi tuk i an ceihmi anmah zong nih India news zong nih an ṭialmi ahcun priority number one i an van chiahmi an ṭialmi cu Kaladan project kha si. Cun number two an an ceihmi cu India Burma border security kong kha an ceih rih. Le a dangdang lei pawl economic relationship kan nei le cu kha bang ti pawl kha cu kanmah Chin miphun he tampi aa pehtlaih lo caah khan a thukpi ka va dawi lo nain mah pahnih kha Chin miphun he hin ai pehtlaimi politics an si rua ti khin ka ruah ruangah khan ka van zoh ngaimi cu a si. Le Kaladan project kha India nih hin lim zok an duh cang. Phaisa atu kha million 400 reng lo in an fa nih an sakmi si i security kha Kawlram acozah nih lakpiakmi an si maw? Le India nih zei ruangah dah Kaladan project hi lim a duh? Cun India Burma border security zong hi him cang seh ti a duh kan ti cun India lei perspective kan chim si ahcun Taluk hi atu hi vawleicung super power sinak ding caah hin an hnawh bak nai hnawh cang. Le Tuluk khi a van ṭhawng tuk ding a si cang tikah khan Tuluk dirh-onhnak ding caah khin Kawlram hi an ramri kan si. Cucaah India nih khin atu Tuluk he ramri a simi paohpaoh khi North East India kan ti la maw, Arunachal kan ti la maw, Nepal, atu Burma, Mizoram, khi vialte khi hlan lio ahcun khi zei a rel lomi kha atu ahcun a strategic khi a ral tuk nak tik ca strategic area kan ti lai maw, a security kan van cang. Tikah khan mah kha thazaang a van pek tuk cang tikah khan atu Kaladan project bantuk pawl khi look it policy an ti le khi vialte an van tuahnak kha si. Atu Tamu in Mandalay in Thailand tiang hna kha highway tuahnak kha an duh. Kha vialte kha India nih hin Tuluk zuamcawhnak ding caah khan khi amah strategy a si a van si cang tikah khan thazaang van chuahnak kha si. Maw a background te maw? Le Kaladan project kha lim kan duh na kan bawmh hau timi kha number one ah a bia an cahmi si. Min Aung Hlaing nih ai zuam lai ti bia a leh hna maw news ka relmi ah amah India le an chuahmi news ka relmi ah. Mah tikah khan keimah nih ka van peh tawnmi cu mah cangka te khin Min Aung Hlaing a tlun cangka te khan atu Mindat lei kha ralkap Tawraching a van thlah atu Thantlang zong lak a van i tim Tedim lei zong van thlah Chin State kha khi lak viar ding in thazaang a van chuah kha min kut nok bak si cang. Le khatlei in hriamtlai dirhmun in kan cuanh ṭhan si ahcun Kaladan project a lak khawhnak ding caah cun Chin State kha a lak hmasa hau ti kha cu khi ralkap strategy in a fiang bak cang cu maw. Chin State a lak lo ahcun Kaladan project kha Kaladan project control nak Chin State a lak hau. Chin State in Palewa lak hau. Palewa in atu situi vialte kha control khawhnak ding caah khe Chin State in nei a lak ṭhan hau. Chin State i ṭha te a van control khawhnak ding caah cun Thantlang a lak hau. Zophei a hloh hna hau. Zophei in khi atu CNF Victoria Camp kha le thlailang thlanglei Laitlang an kal khawh lonak peng lam hna kha a chah viar hau. Aw khan an ral nih an van kan dam ning khi India politic le Kawlram politic a van i peh tawn geopolitic in atu kan ral a van ngan thluahmah nak ding thilpi kha kan van nak ding te kha mah kha ka van langhter duh bia si. Le kha dirhmun ah khan atu hi kan van dir cuahmah cang. Min Aung Hlaing nih cun no a soh lai lo. A kan tuk thluahmah ko lai. Mah caah khan atu khi kan ral nih khin a van kan nam tikah hlan lio ahcun Laitlang hi a hei lak theng lo zongah khan Hakha le Tedim khuapi deuh a control i Naypyidaw te ko ah khan cun thil khi a kal peng ko lai. Sinain atu cu control bak kha a van i cim cang tikah khan kan ral a real real reality kan cang cang. Le atu hriamtlan lei dirhmun in zoh si ahcun kan dirhmun a chia bak ti kha a van fiang. Tikah CDF kan si ah, CNF an si ah, atu bantuk period ah hin hlan lio i kan cawlcang ning sawh i kan cawlcang ko si ahcun kan fawi la lo. Le ku u sung sung pa i a van chimmi period i ka van fun tawn duhmi cu zei khi dah remh herhmi kan neih kan karlak ah mu kan strategy zong hi zei khi dah thlen a hau. Banabi in kan sunghnak sa cun khi peace talk process na hi a rannak in kalpi hna ṭha hnga maw hi bantuk pawl tete kha a phunphun in kan caah hin dap a hau cang rua ti khin ka ruah. Le ka bia tlawmpal te van sau deuh selaw atu Min Aung Hlaing nih atu kan doh ning bantuk Min Aung Hlaing hi hei do ko selaw Min Aung Hlaing zong nih Chin State hi van control ko selaw him le Mindat lei dirhmun kha cu va chim lo va chia rih ko selaw kanmah Thantlang Hakha Zophei area Thantlang peng area in van zoh si ahcun Thantlang khi control than hna seh Hakha zong control than hna seh Vuangtu zong ah khan ralkap sakhan van chiah than hna seh mu Tikir zong ah khan ralkap sakhan van chiah than hna selaw kan ralkap pawl tete kha Tipi ral an pet hau cang. Victoria camp an nam hau cang. Cutikah Laitlang khuate lei hna ah khan kuli phorh hna kha um ṭhan lai ti cu fiang cang cu mu. Le ralkap cu Laitlang lei hna khuate lei hna an kal si cun an sual tuk an sual ning kha a ca cu khuate mi kan miphun hna nih khan an tuar cang lai ralkap kut kha a tak in. Cun kan miphun hna nih kanmah miphun hriamtlai pawl hna nih thazaang an nei lo tikah ei le din hna a chambaumi an si tikah hriamnam hna tlamtling an nei lo tikah tipi ral hna an pet si ahcun thinchia lungchia an i lak kho cang. Kanmah mipi cung lila hmanh kan kan bawmh lo ti lungthi i sung mah lungfah lungkhin hi thil ṭhalo tuahnak te pawl a karh kho. Mah bantuk dirhmun ti hman kha tluk dirhmun chia hman kha caan rau lo te ah a phan kho kan si ti kha kei nih cun ka zum ning si. A caah cun atu lio ah hin cun kan ral kan ral duhnak hi tihin va chuah tak i va kal tak i va ngol tak awk cu a ṭha fawn lo tikah kan miphun hna zong nih hin a si khawh chung in dirkamh kan hau ralkap te hna kha an dir vek cang tikah cun zoh dawh tein an duh dingmi kha a biapi cang tikah khan dirkamh rih an hau. Cun keimah cu CDF hna hi cu ngol cang hna seh ti kha ka duh. Asinain CDF hi ngol cang u khi tlung dir u van ti awk ṭha lo. CDF hi um ti lo nak hnga ding ca le CNF ah maw CC ah maw ṭha tein ralkap pakhat kan fun khawh nak ding cia cun CDF an um ti lo nak ding program khi a ka hau cang cu. No keimah nih ka chawnh ve ning ahcun cucu zeitindah a kal lai si ahcun vana bia in ceasefire hna khi kan tuah ko lai. Atu kan thazaang um lio te hin ralkap he kan i chawn ko lai. Atu mana bia in AA hna hi kanmah Palewa a kan chuh cang poina chim ahcun. An cu a si ci a rel nain anmah kha ne an lak nak hmun si. Kawl ralkap nih Chin an lak si ahcun Palewa hna an lak ṭhan si ahcun AA hna kan kut ah phan ṭhan lai. Caah cun political situation kan cuan tikah ralkap hi i chawn ko selaw kan duhmi tal hi cabuai cungah hal uselaw zeimawzat a kan pek ko lai ti beisei nang kan nei si ahcun hi ceasefire tuah ti hmanh ah khan long process hi cu mu nikhat ah dih lo cu a kum rau cu ma tikah ceasefire process na um si ahcun kha miphun pakhat in kan i chawn lai ti si ahcun ṭha tein ralkap he kan i chawn khawh si ahcun CDF vialte rianṭuannak kha cu mah ah khan a va dih kho. Mah a va dih khi ma cun an dih donghnak zong kha ṭha tein pawi tuah piak in zong a va dih kho ding mi program kha ceasefire va tuahnak khi kei cu a lam si ma ti zong khi kei hei cuanh ning cu si maw. Le a general ti khin ka chim thluahmah ko e. Kan dirhmun ahcun hi sungh lei dirhmun kan phan thluahmah cang tikah khan hriamtlai lei CNF kan pa an si CC kan pa an si CDF lei kan dirhmun vialte zong hi khi readjust kan tuah hau kan political strategy khi zeitindah kan tuah lai ti belte kha cu ruahnak ai dang cio men lai nain ruat hrimhrim a herh ko ti kha reform herhmi zong reform tuah a herh ko ti kha u supa man chimnak kong te zong ah khan van funtom chih ka duh.